China delivered more than 110 billion parcels last year. To explore more efficient delivery, the country has been applying 5G, AI, and other cutting-edge technology to the industry. Here in Yangquan, North China's Shanxi province, 13 driverless vehicles were put into operation not long ago. Let's go find out what the machines can do. A total of 13 unmanned delivery vehicles have been put into operation recently in Yangchuan, covering over 50 express stations and delivering over 10,000 parcels on a daily basis. 我们面前的这台小可爱呢，就是无人配送车，一共呢是11个摄像头加上2个雷达这样的一个装置。那么这台车呢是安装了2块这个蓄电池，满电的情况下呢是可以运营200公里的。那我们这台无人配送车呢，它相较于传统的这个快递3轮车呀，它拥有这个容积更大，然后载重更强的一个特点。可以看到呀，它整个的内部空间非常的大，那么整个的空间呢能够达到2.4立方米，承重呢能够达到600公斤。我们的这个配送件数能够比之前增加1/3。我们每天啊这台车的话呢，它能够运送800余件快递。我们以前都是邮件配送都是需要我们人骑上我们的3轮或者开上我们的汽车进行投递，但是使用这个无人投递车，对我们节约了大约1到2个小时，在成本上对我们也是一个非常大的一个节约。二是我们这个无人投递车里边外边全部是由监控，360度无死角，这样保证了我们邮件交接的更安全。同时无人投递车使用的是电池，这样更符合我们邮政的环保理念。